Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg, yog nej leej twg xav tau ua fib thov hu kuv tus xov tooj nyob ntawm no tuaj rau kuv. Thov ua tsaug ntau. Zoo na ib tsoom phooj ywg, ntawm no kuv yog tus uas ua zaj movie uas ntawm no na. Tus niag zaj movie cuab tshaj plaws li zaj no na. Hais tias txiv neej siab coob no na. Kuv lub npe tseeb tiag mas hu ua Vaj Xeem Tsab no na, kuv qhia rau nej paub na. Hello, xin chào các bạn nhé. Đây này sẽ là phim chính đó. Tự giới thiệu mình nhé. Đây nè, đây là diễn viên phụ thôi nhá. Giới thiệu đi. Làm không tốt chỗ nào thì mong các bạn chỉ rõ nhá. Nếu như muốn làm phim có thể hello cho tôi nhé. Hello, kuv tus no hu ua Zaj no na, nyob rau npuj fiab no tias nrog lawv ua nkauj ua nraug nyob ntawm no. Kuv lub npe hu ua Zaj no, tiag tiag mas lub npe hu ua Vaj no, xeem Vaj no na. Yeah, ok, you now say. Ok. Yog leej twg xav tau ua fib no thov hu tuaj rau kuv. Yog tseeb tseeb tias qhib lub nplua nuj mas zoo nraug li no na, yeah, faj Kaus Lim. Peb nej cov hluas nkauj na, ua cas tsis noj xov li? Bye, mam sib ntsib na. Sib ntsib dua. Tsam no dua toj tias hais li, hais los. Nyob zoo, kuv yog tus phim chính na, ntawm no ntag.